Au commencement, il n'y avait qu'un œuf, gigantesque, posé sur rien, mais à l'intérieur, tout. Le ciel et la terre, lovés tendrement l'un contre l'autre. Et au cœur de l'œuf, le géant Pangou dormait profondément. 18 000 années se sont écoulées ainsi. Au bout de 18 000 années, le géant Pangou s'est éveillé. Il a tout de suite eu une impression d'inconfort. Il ne voyait rien dans l'obscurité. Il était à l'étroit. Alors il a levé vers le haut ses bras puissants et frappé la coquille de lait de ses larges paumes. Et l'œuf s'est brisé en deux. Et tout en a jailli. Les éléments légers, vaporeux, se sont envolés pour former le ciel. Et les aimants lourds et gluants sont descendus pour former la terre. Et debout, entre le ciel et la terre, le géant Pangou a soupiré d'aise. Il était content d'avoir enfin séparé le ciel de la terre. Mais il craignait que le ciel et la terre, qui avaient vécu tellement longtemps repliés l'un contre l'autre, ne veuillent à nouveau se rejoindre. Alors il a continué à repousser le ciel toujours plus haut et la terre toujours plus bas. Et il s'est mis à rêver. Maintenant qu'il avait séparé ce ciel et cette terre, il voulait franchir une autre étape. Il voulait s'occuper de ce milieu. Cette terre du milieu, il la voulait rayonnante, revêtue de beauté. Et tout en grandissant encore pendant 18 000 années et en repoussant le ciel et la terre toujours plus haut, toujours plus basse, le géant Pangou s'est mis à rêver. Il a rêvé de lumière et de chaleur, de fraîcheur, de douceur, et puis d'odeur et de parfum, de grandeur aussi, de vie. Et le géant Pangou a tellement rêvé que chaque fibre de son corps s'est imprégnée de son rêve. Et puis, Pangou est mort. Mais Pangou avait rêvé si fort, il avait rêvé si beau, qu'au moment de sa mort, tout son corps s'est transformé. Son souffle est devenu le vent, pulsion de vie. Sa voix a retenti comme le tonnerre pour ordonner au ciel et à la terre de rester séparés en toute sérénité. Ses cheveux et sa barbe sont devenus un filet d'étoiles. Son œil gauche est allé se poser dans le ciel et est devenu le soleil flamboyant. Son œil droit est devenu douce lune argentée. Ses 4 membres et son corps se sont dressés en haute montagne vers le ciel. Une au nord, une au sud, une à l'ouest, une à l'est et la dernière au centre. Toute sa chair, tous ses muscles sont devenus tourbes, limons, prairies. Son sang s'est éclairci pour devenir cascade, torrent, rivière, fleuve qui glissait jusqu'à l'océan. Jusqu'à ses dents, sa moelle qui se sont cristallisées pour devenir perles, jade, précieuses. Et même tous les poils qui couvraient le corps du géant Pangou se sont hérissés en brins d'herbe, et puis en arbres, et puis en forêt qui recouvraient toute la création. Et même la sueur de Pangou s'est transformée. Elle est devenue la douce et tendre rosée du matin et la petite pluie fine qui arrosait toute la nature. Et c'est ainsi que la terre du milieu est devenue une merveilleuse création. Et les hommes, allez-vous me dire? Eh bien, les hommes, certains ont dit qu'ils étaient apparus sur Terre au moment où l'âme de Pangou s'était échappée de son corps. Mais d'autres ont dit depuis, bien plus pragmatique, que les hommes étaient apparus de la vermine qui courait sur le corps du géant Pangou.